media channel no belai belai ka hamai maro tamni bagai hingkai जों tini hai sal kaisa muitu khaijaknai sal je chini o Tripura hastane chini khoroksa sujono je tabukni chini raja hane chini sinijak borom gonang Maharashtra Pradot Kishore Manikya Bahadur Diploma je tini hai salo bini je 43 tomo heke 43 je disini asaima sal o salno rok sawai jengaro main khai jara je humulung area wa jara je chini jotta tongnai rok বিশেষ kai Tripura mothani chini Tripura motha YTF TWF omake jotto mini laine chung tinara chini Dukmali bazar sapai khlai tongo o Dukmali bazar sapai khlaimani pore chung chini humulung Kherengbar hospital botang chung sapai khlaine oboni bisingtui chung Maharashtra ni bad din upolokhe chung borok rokno sugya jat masa maknai tonai ar wase kono chung mangke targe borokno chung mairum rok hok rok dailok sodin rok baki baknai age tai chung boni sate sate na sini chung je hospital jara je tabung sini rugi khalajak tongmai borok no chung pol bakna ni digi thang tawa bon bagai chung aro sabai khlai sabai tong last message chung obah ki bak lai oboni bagainya jotto chini seiman chak jara jotto jagono tino ma kon Maharashtra bad jara nare sabai khlai tawa boni bagai tino aro bishesh kai aro obono organize khainai kai chini YTF borok organize khai chung jotto mili laine chung samung khlai tawa boni bagai chung tabu jara busul jara samnakong tabu jara chino area borok phadira chung soli lain tangna abo boni no rok sawina Maharashtra bad dena rok sawina chini 11 ta ni sini aro kumpui academy mato volleyball tournament ne odaga sara Tripura ni jara je state player preparation misingo state player tomera borok players participate khainai tai local logo jara na borok no ma ke lagen hne wan cholai tango bebong preparation cholai tango abo sa phung jora ne bagai joto jaga na borok phaite tai jora nangnai obaken chini continue sam cholai tango tini sapu